Serdihun aklam ke Mainu Bora alongle kali pusi KCS pen BSA kapangdak. WKADCC pen Joint Extended Amei padopon. Kardom, Birta Live pen neli Sami Rupjali Tissopi, non birta angton pen arjupon-ik sinang. Serdihun aklam ke Mainu Bora alongle kali. Lake KCS alongle pusi pini KCS pen Baithalangso Sport Association pen pangdakpon. Malomso aphan lothe katiki broiler farm haihui kebiponji aphan temporary aphansi kipichot. Kothiatoli Development Block pen kosonsi drain kaselam longpoplo. Laso aputhak habe pinpo lapen cheroktok arat atum matha parsiksi keme pusi KCS pen BSA asongja atum pangdakpon. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Kheroni along WKADCC pen Joint Extended Amei padopon. Laso along abarim KAAC CEM Joyram Engleng, WKADCC ameiphu Sing Teron, abarim KAAC EM Alice Engtipi, WKADYCC ameiphu Augustine Enghi atum chetongdun. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports. Pini birta lapu-an si kangtonpon-iklo, like bomtha Birta Live.